phooj ywg na, txhua txhua tus yom. Npawg Pheej Hmoob ces ntshe ntshe covid li ces npus ncauj ntxim zog xwb tsis zoo nraug. Yawg hlob tom no ces ntsoog ntsoog li. Phaj ej qhua, phaj ej qhua seb puas ntsoog, saib ntsoog ntsoog li a. Ib tsis tsis nyob os. Nyob ces qhib qhov rooj. Muaj qhov lus pem, lus me tsav pem los, tuaj puas thav koj tus tub ib mus. Yuav pum nrov noog xwb. Kuv hais kuv qha rau mej ua kuv ntes mej pom ob tug no. Ua txuas npaum dab tsi tau kom yuav li na, yog nyuag na. Thav kuv hais nws tab, nws yam yam hais nws yuav luag ib ua nas tus me yog yam tus tog nws no. Los txog tsev pom li sab laj sib li cas. Koj ces li tus tog. Khub na, koj muab tus qaib tom koj los tus qaib tom koj. Xav tas tus tag tus qaib cas. Khub na, khub coj nyab lus no koj tog li seb muaj qaib sib muaj na koj no. Khub na, khub yuav nyab no, khub coj nyab lus no seb, nruab nooj no seb txhom tso qaib seb ua cas. Hais li mus ne. Hais khub na txawj hais na. Koj seb muaj qaib tsis muaj ntiav tus qaib khub coj nyab lus no. Yog peb seb muaj qaib tsis muaj ntiav tus qaib khub coj nyab lus no koj na. Dua cas dua tuag no ntawd kuj. Ua li ces khwv kag. Koj kwv ua, koj kwv, koj kwv hais, koj kwv seb seb los tau koj.